Halo, guys. Ini keadaan anu, guys. Basah. Reduh. Ta' bisa konten, guys. Jhâ' moy kol bârâmpa, Sal? Ya, 11. Ojhân, kok. Kujang, guys. Cator. Jhâ' moy kan bârâmpa, Sal? Te' bâgi ghi' buru, guys, iyerrep, guys. Ètek-tek è dâlem. 11. Bânnya'-bânnya', oh. 11 pèng bârâmpa can rèng Jhâbâ? Iyâ, 11, kok. Ini koni dah. Apa kèng polana bâdâ engko'? Wah, udah iya, ya. Arè si Diamond, ya? Si Diamond. Oh, si Diamond. Perhatian ka anu, bân, Sal, ka sapèn. Mon ka cewek, bâdâ iyâ, Sal. Iya, lebih perhatian, Bu. Oh. Biasanya jhâ' moy luar, Sal. Berhubung hujan. Jhâ' moy dâlem. Aji sè panekket, Sal, yâ? Bânnè sè santa' sè dimma, Sal? Oh, sè rèya. Kan santa' kabbhi, Sal. Santa' kabbhi. Ta' bâdâ lancar kaya mana. Sè dimma sè rèya? Arapa? Ella ghântèyan marèn lè pèssa' ko'. Hah? Marèn, dek, ghântèyan. Ghântèyan, lè abit. Lè tegghu' ghâllu. Malèbâk lanjhâng lè videona. Dikasih jamu berapa itu, Mas Isat? 11. Oh, 11. Campurnya sama apa? Dicampur apa? Diamond. Yang pola tak selip. Oh, selip ya. Ramuan Madura, Mas Isat. Ya, ini, Bos, diamond dia. Cèna. Iya. Wah. Mulai cebok sebiru, kakek. Kecanduan. Bu, San. Nabung, ya? Bos Jitunya ini yang mana, Bos Jitunya? Apa Bos Sawit? Sè dimma? Bos Jitu. Hah? Siapa? Sapa sè kemikil dia? Sè dimma Bos Jitu, Bos Sawit, bân. Ma' gimeng kok. Sing minta video, "Bos, tuli, Bos, Bos Jitu," dâ' iyâ. "Tuli, Bos, Bos Sawit," dâ' iyâ gimeng kok. Ada bagian mantau. Oh, Bos Sawit mantau dari jauh. Bâi sèttong, bisa. Sèttong, Bos. Hah? Serius? Oh, duwâ' jiyâ sapètto. Sèttong èbu. Ta' osa bânnya'-bânnya' tello. Hah? Ta' osa bânnya'-bânnya' tello. Kèng ollè lempo, San. Anu. Arè jhâ' sabâ' ka sè anu, San. Sandhâ' neng jârèya. Nyetrèn. Bânnè sè nyetrèn, la panekket ka anu jiyâ. Cè' la padâ rajâna, yâ. So sè tèlèng. Persiapan pengedangan. Ya, bâdâ reserve. Ini jam 11 malam, teman-teman. Soalnya dari tadi pojhur kok dâpa' pas ojhân tè, yâ. Enjâ' tandhâ' kok. Tandhâ' tegghân kok. Tandhâ' tegghân. Oh, terus gimana? Wuh. Pol kèna. Polana tanya so Lombok Bali, tako' èkennèng. Hah? Tako' èghibâ ka tengnga bi' Lombok Bali. Iyâ. Sè dimma? Kabbhi, Bos. Tangghâ so Lombok Bali kabbhi. Tako' èghibâ ka tengnga, Bos, bi' Lombok Bali. Oh, iyâ, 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 iyâ. Lombok Bali, Bang, bisa sesak. Apana? Jhâmona. Meregan, Bos. Bilâ sè tren so Lombok Bali nè? Minggu. Bânnè Rabbhu lagghu'. Minggu, Bos. Dhâddhi la jhâmo, iyâ, bisa bilang. Ini la teman jhâmo. Tao è dimma bâ'na jhâmo, Ji, Sal? Dulu itu Mas Isal ada di mana? Sapu Jagat. È dimma? È dimma, Sal? Sabbhâr. Pas nyanyi Sapu Jagat. Pas tao Raja Diamond, ya. Ma cerita-cerita marèn, ya, bân malem, ya. Teka samalem itu ogu'na, bân. Kan aman, na', teka mulai malem. Aman. Sapa sih nunggu? Lombok Bali pas sassa', pas ta' nanggung, Bos, Bray. Iya. Jadi, ini teman-teman namanya itu ndak ada napa nyaman, Sal. Iya. Ada, Bos, nyaman Diamond, ya. Bo bânnè sè rajâ rèya. Apa? Ghi' dâ' adâ'na. Bânnè ghi' dâ' adâ'na, Sal, sè pas viral, no. Ratu Bintang. Oh, Ratu Bintang. Nah. Cator, ya? Jauh berapa kali? Lo kali, Bos. Bintang sembilan. Saya tak ingat apa ini. Apa cator, ya? Ting, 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 ting. Jadi ini cator ini, teman-teman. Saat ini ada di Desa Kodik. Bersebelahan dengan kandang tim Naga Mas ini. Naga Mas comeback. Kembali lagi, Bos. Engar polè, engar polè. Dimma engar polè? Di depannya. Ya, ada nomor ya, Bos, engar polè. Dimma cè' sabâ, ya? Ya, ada nomor. Ada roman dimma? Ya, ada nomor kok. Bân dimma roman, Sal? Bener ya, sapa, Rè? Ibu di jeriji. Ada yang pun keluar di jeriji, Sal? Bagian telur dia. Roman sapa, Sal? Di roman tadi. Kena, kena telur. Kan roman tep ka bârâ' rèya. Tep ka lao'. Iyâ, iyâ, ada nèngar polè jârèya. Satu ka dâjâ roma. Bun bâ'en Naga Mas. Oh, kok ini? Desa Ronggo. Ronggo, ya. Berarti Gang Kramat Kodik berarti. Anu sapè kabbhi. Dâ' lao' sakonè' anu ya. Naga terbang, apa? Oh, naga, kuda terbang. Kuda terbang. Mun lako tani, mun bulè kok, siapa tadi? Iya, iya, iya. Kan. Apaan sih peteppa' polè kalèlèsan? Wah, guys. Squishing kena. Partajâ. Iyâ, sè cator, cator. Oh. Jam 11 ya, masih ngaruh. Peneket, guys. Mat bulu, mat bulu. Oh, ghi' kènèn ma' ta' dâ' iyâ, Bancong. Sebbhut. Tel-ketel ghi' kènèn. Sè la para' gagal lè sabbhân mon jiyâ, Cong. Mengenaskan. Weh, konè' dhibi' rè bân sabbhân, yâ? Ketoro', ketoro' aja tuh. Iya, kan bukit. Kan bukit, kan bukit. Kerrap gubeng rè, Sal, yâ? Hah? Rè kan sè kerrap gubeng. Iya. La jân anu, yâ? Kembang api. La jân kembang api, guys. La jân blong rè, Sal. Blong. Tadi itu. Berarti sakeluargaan rè apaan bâ'ân, Sal? Sapopo, Sal? Hah? Alè' apa sapopo? Boh. Masa alè' bâ'ân, yâ? Molaè ghi' kènè'. Molaè dâ' emma, Isa? Itu hiji, Bo, jadi ya. Jamunya 11. Bânnè 11, airnya yang banyak. Cè' jhâ' kentel. Airnya yang banyak. Kèng teppa' nèk-tèk ro ghi' buru kèntar bi' ko' petteng. Malè maso' ka dâlem, guys. Bongkar rahasia cator kan dâ' judul lagi. Airnya yang banyak. Kentel ya, guys. Nyo. Wah. Wuh. Ma' cora' nyogok kèra. Hah? Pakai tas sana, non, Sal. Tandun, Sal. Tandun penoros ya, beli tak anu. Contoman pada serok nuraan kok. Siapa lagi? Pas lagi tak ada wan, anu, tak ada wan lagi. Apa sih, jelas, jelas ya, Sal. Kan curbur itu ya. Ta' kon ghi' buru 2023 ya. Iyâ. Hah? Mana kompak kan di sini? Mana kompak gitu? Sè ollè sè meter bârâmpa sabbhânna? Ini asal kita, Bos. Pulau. Kita minaknya lagi, oke. Mat bulu, guys. Lambâ' sè mellè anu rè, guys. Produk. Sè la abit la ta' engghâ ka podhâi. Oh. Bârâmpa contangan, Sal? Cè' aèngnga sè bânnya' jârèya, Bos. Kentel, guys. Oh. Airnya yang banyak. Jadi ini ada julukannya, guys. Seri Diamond. Iya. Kenapa, Sal? Berarti campur ka anu neng, Jek. Tandhâ' mon ka bâ'na, San? Ini tandhâ', ini tandhâ'. Boleh ghi' dissa. Nemmen dhibi' kana', ya. Marè jhâmo èpakanè, wellah la. Tandhâ' kabbhi. Tandhâ' mè' rajâ. Berarti ghi' bhuru berri', ya. Jarang, ya. Ma' tandhâ' ka anu, mon rè kan nambâ. Iyâ, mon mulai dâpa' ya anu engko'. Gelap-gelap malem. Ini segini itu. Ya iyâ, matanjar bân lem-malem neggu' anu. Matanjar tèdhâ. Sapa ro? Hasan, oh, lem-malem neggu' arè' rowa. Ta' angguwâ. Kasar. Hah? Kasar. Ada menunggu mager. Oh, udah neromes. Oh, dek, coba tanang, ah. Gro. Arè kan makan sè dissa, Rizal. Rèya. Di roma dissa, kandhâng dissa. Masih dissa ghi' bâdâ berarti. Bâbânnè, anu, makanan. Iyâ kan di dissa rè makan. Jhâ' kèng bângal, Jal, terros, Jal. Bângal. Arapa? Bânnè orèng, ra? Bisa sing makalowar ta' ka sè rajâ. Rowa, dâ' iyâ. Andi' ramuan apa, Jisan? Aèng, Bos. Cukup air saja. Nah, manja mon karabuwân sapè, guys, wa', guys. Ah, kan? Yo, aman. Aman. Lambâ' kandhâng apa, na', San? Apa? Rèya, sebelum kan anu sapè. Nah, ajâm. Ajâm. Ajâm, Bos. Bangkrut ajâm, ah. Ajâm apa? Aduan doang. Oh, bân lambâ' sing mesteng-mesteng ajâm ro dinna' kandhâng dâ' iyâ. Sreng bâuna, non, San. Hah? Sreng bâuna. Baygon apa, Bân? Baygon cair. Campur, ghi. Iya. Campur, Bos. Pokok lala. Manja, guys. Mon karapan sapi itu manja, ya. Lecet, guys. Ta' tao kok. Lagghu' pola èntar. Rata-rata anu, Bos. Palèng sakonè' jhâ' mon sapè kerra, palèng bhunderrâ. Ah, cè' wawancara Somas Bogel sè ghâmè' rèya. Sapa? Nasr. Nasr berapa? Sè ghâmè' can wawancara rowa. 11. Wah. 11. Kebanyakan aèngnga. Mangkana polana bâdâ anu, kebanyakan aèngnga. Iyâ. Campur tepung sakonè'. Abu putih, ra. Mana tèlèng, Bos? Ndak ada ini tak tèlèng, ya. Campur sebelah biru. Tak apa ini? Bo. Ser-naser sedemi. Kena. Siapa sih? Aku tanya lagi dia. Ijâ rèng sè ghâmè' kaduwâ, Sal. Bisa. Ini Bânnya' 11 kèng kadhi. Iyâ, padâ berarti. Palèng kurang. Sajân pra-kerap, cetto'. Soalnya ta' endâ' sè bânnya'. Iyâ. Lagghu' seppo pakana padâ, Sa? Aburu, Bos, samper, Wak. Hah? Samper, Wak. Oh, iyâ, Wak. Kayak sesak. Berarti dhuli jâgâ bân mon pagi, Sal, yâ? Jâgâ kol 10. Hah? Bisa pagi, sapa sè marsè'è lèttong, San, mon bânnè bâ'na, San? Coba. Bânnya' na'-kana', Bos. La keluar, sabar, ya. Jâgâna bâ'na. Anu, wah. Ojhân. Ada tuh, nak. Lep, lep. Non kelon karo sembinin. Ini jam anu, guys. Pasti toko-toko, guys. Jangan lupa like, komen, dan subscribe, serta ikuti fanspage Facebook Doni Asar, oke? Salam sapè buru dhuli buru, sapè mèngkir dhuli mèngkir. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marè kan larè, ta' bherri' apa polè, la. Hah? Oh, oke, oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.